Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg cov hmov thiab tshua sawv daws. Hnub no yog ib hnub tshwj xeeb thiab ib hnub zoo, kuv yuav coj nej sawv daws mus saib tus ntxhais uas nws no mob mob, yog mob mob tau kaum tawm xyoo, nws no tuag tes tuag taw tau kaum tawm xyoo no, ua rau nws tej tes taw caws tag lawm. Kuv yuav coj nej los mus saib, yog tias leej twg hlub thiab hmov tshua txog tus ntxhais no no los ho pab ob peb duas los rau nws tau kho nws thiab nws ho tau yuav noj thiab, yog nws tsis paub yuav mus khwv noj khwv haus li cas thiab nws ho tsis paub mus kev thiab ces nws zaum li ntawd ib hnub ib hnub xwb na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yuav coj nej los mus nrog kuv saib na, nws nyob rau nram no, nws txom nyem heev na. Kuv coj nej los mus nrog kuv saib na. Coj nej los mus nrog kuv saib, nws txom txom nyem heev na. Nws yog tus ntawm no yom. Nyob zoo maiv. Tuaj saib koj no, hais tias hnov tias koj ob sab tes ob sab taw nws tsis muaj zog thiab koj mus tsis tau kev no, tuaj saib koj. Thaum ntej nws ho mob li cas ho zoo li ko lawm os? Tsis paub, thaum ntej ces nws kuj tsis mob li cas thiab, tiam sis mas nyob nyob ces cia li hnov zoo nkaus li kuv ob txhais tes ob txhais taw cia tsis muaj zog ces cia li yeej tsis hnov mob qhov twg li, tiam sis mas nyob nyob koj saib ces txhais tes cia li caws, txhais taw cia li caws zus caws zus me zus me zus, tsis paub tias yog ua cas na, yog tias mob es mam zoo no mas nyob rau kuj tsis paub thiab, tab sis tsis mob li. Yeej tsis hnov mob li puas yog? Tsis hnov mob li, ces nyob nyob ces cia li zoo nkaus yam, es cia li pom zoo nkaus yus tej ntiv tes ces cia li tsis xyab, cia li caws zus caws zus ces thiaj li caws no tas, tsis paub xyov yog ua cas. Thaum mob thiab thaum caws ko koj twb muaj tsawg xyoo lawm? Nyob rau xyov thaum ntawd tsawg xyoo li tiag, tsis nco qab tiag. Ib yam li nws yeej ib xyoos mas nws mob me, xyoo nws mob me xwb ne, tsis yog tias ib xyoos no yuav mob loj loj ho ib xyoos ces pom kiag yus txhais tes caws me tsis muaj zog tuaj lawm. Ho nyob nyob ib xyoos ntawd ces ho pom yus txhais tes txhais taw ces cia nkaus caws me ntsis tuaj rau yus mus tsis tshua tau kev na, tsis yog tias ib xyoos mob es heev, ib xyoos ces nws pom caws me me li ntawd tuaj xwb na. Ces twb tau kaum tawm xyoo no ces thiaj mam li mob no. Txhua xyoo kuv yeej tseem nqa tau zaub mov, kuv yeej tseem ua tau mov rau qhov cub, niam lawv qe teb tag tsis cuav leej nyob ces kuv yeej tseem ua kuv noj kuv tia, tab sis mas tuaj tsaib no los rau xyoo no ces kuv cia li ua tsis tau zaub mov noj, haus tsis tau zaub xwb ne. Txhia niaj txhia xyoo ces kuv yeej tseem tsis tuav lawv tej li, kuv yeej mus kuv thiab kuv maj mam mus kuj mus tau, ho xyoo no thiab tsaib no ces kuv cia li tuav phab ntsa mus xwb ne. Es koj sim muab koj sab tes xyab seb xyab puas tau li os, koj cov ntiv tes na. Tias lawv muab xyab no ces nws kuj xyab laib na. Xyab li no ces nws kuj muag, yog tias tso ces nws caws lawm. Puas yog? Xyab no ces nws kuj tsis hnov mob, nws kuj muag muag, ho yog tias lawv tso ces nws caws lawm. Ces koj yeej tsis hnov mob li, niaj hnub no los yeej tsis mob li yom? Yus nyob yus no yus tsis hnov mob qhov twg, yus tsis paub tias yus mob, tab sis mas tsuas yog yus ob txhais tes ob txhais taw tsis muaj zog thiab cia li caws ua rau yus mus kev tsis zoo mus mob mob. Yog thaum yus mus kev ntawd ces yus tsuj qhov no ces pheej mob mob txawm txawm yus ob txhais taw. Ob sab ko taw no ces yog thaum koj mus kev ces thiaj mob xwb yom? Kuv mus kev ces thiaj mob, yog tias kuv tsis mus ces tsis mob li, kuv zaum no xwb ces tsis hnov mob qhov twg li no na. Mob tau txom nyem kawg nkaus li na. Ces thaum koj noj mov koj ho tuav diav li cas noj mov? Ib yam li kuv xuas tus ntiv tes no tais rau qhov no ces kuv cia tuav no hais no noj. Koj cia li tuav. Xaws tuav koob ces kuv muab tuav rau qhov no ces kuv maj mam xaws no na. Tuav no ces tuav nias daim paj ntaub no ces rub koob no. Tuaj pom koj no txom nyem heev, yeej txaus hlub kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg sawv daws, tus ntxhais ntawm no nws yeej txom nyem tshaj plaws li na, nws yeej tsis paub yuav ua zaj twg li, nws zaum li no li ib hnub ib hnub xwb. Nws cov ntiv tes ntiv taw no cia li cawm tag lawm yom. Tej tes no los yog tias tej ko taw no cia li qhuav cia li me, tej ntiv tes ntiv taw cia li cawm tag lawm. Yog tias nej leej twg ho hlub tshua txog nws thiab no los ho pab nws thiab na yom. Pab nws thiab, nws txom txom nyem heev na. Tus me me aiv hnav lub tsho daj daj tom no yog nws tus me nyuam no yom. Nws tseem muaj ib tug me nyuam me me aiv li no thiab no na. Nws twb ua li hais ntawd, nws txom txom nyem los nws tseem ua tiag ua tiag tu tau ib tug me nyuam ab ntxim ntxim hlub kawg nkaus thiab na. Ib tug nyuam ab ntxim ntxim hlub, twb txawj txawj mus kev nrhawv nrheev lawm thiab. Me ntxhais, koj sim maj mam sawv, koj sawv puas laib os? Koj yeej sawv tsis laib li puas yog? Koj muab khau coj los rau ne, koj ho rau li cas os? Yam li kuv rau sab no xwb, yog tias rau sab no thiaj mus laib, ho yog tias rau lwm yam khau ces mus tsis laib. Koj sim muab coj los rau seb. Ces koj muab rau, koj maj mam rau li ko ces koj maj mam tuav cov laj kab tej ces maj mam khawm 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 mus xwb puas yog? Rau no ces maj mam khawm tej no mus da dej tej xwb, yog tias kuv mus kuv tsis tuav ces kuv mus tsis laib. Rau li ko ces koj kuj sawv tau pom, yog koj maj mam khawm na. Rau no ces kuv sawv laib thiab. Koj sim maj mam sawv seb. Nws sawv yog nws khawm mas nws thiaj sawv tau, yog nws tsis khawm ces nws sawv khawm tus ncej saum ko mas. Koj maj mam sawv yog nws khawm. Yog li mas koj yeej txom nyem kawg nkaus. Nws yeej mus li ntawd xwb mas, nws khawm li ntawd ces nws yeej maj mam mus hoob nab tej xwb. Maj mam tuav li ko mus xwb yog. Ces nws yeej pais tsis cuav tsis cuav, nws yeej pais tsis tau. Txom nyem kawg nkaus li. Txom nyem kawg nkaus li na. Txom nyem tshaj plaws li na. Mob txom nyem tshaj plaws li. Leej twg hlub thiab hmov tshua txog no los ho pab nws thiab na yom. Nws niaj hnub zaum li no xwb, nws yeej mus ua tsis tau noj tsis tau haus li thiab, ces niaj hnub zaum li no xwb. Nws kuj tseem muaj niam muaj txiv thiab yom, tab sis lawv kuj tseem nyob txom txom nyem thiab. Es kuv coj nej los mus nrog nws niam tham ob peb los na yom. Es Maiv, yuav los nrog koj tham ob peb los no, thaum tus ntxhais no mob es nws ho mob li cas? Nim no ces yug tau los nws yeej tsis yug zoo no, nws yeej zoo tes zoo taw hos ces nws, thaum nws twb kawm ntawv txog hnub plaub ces nws mob zaug heev los ces yus tsis de tshuaj ntxuav thiab ces nws cia li luag nkaus txhav zuj zus txhav zuj zus ces nws cia txhav txhav li ntawd los mas. Ces yus tsis de tshuaj ntxuav, yog koj de tshuaj ntxuav thaum ntxov los tej zaum nws zoo thiab, tsis de tshuaj ntxuav ces mob loj no thiaj tsis zoo li mas. Yog, es koj puas muaj lus faj li cas rau cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob sab Nplog teb no los yog sab Amelikas teb Thaib teb os? Kuv yeej xav tias ho lawv ho hlub txog los nim no kom lawv pab nyiaj los coj kuv pab tso nws thiab nws ho Kuv yeej xav tias yog lawv ho pab nyiaj los pab kuv hlub los kuv haj yam ua tes nqa lawv tsaug mas, tsaug rau lawv na. Ces kuv yeej txom nyem tshaj plaws, Yog. Ces me nyuam coob coob kuv kom tawm leej me nyuam diam ces kuv thiaj li nyob tus tuam nyem plaws mas. Koj yug tau pes tsawg leej me nyuam? Kuv ces nim no tshuav xya leej ntxhais ho kuv yug tau peb tug tub ces xiam ib tug ces no tshuav ob tug tub me. Tshuav xya leej ntxhais ces yuav hais ces ntshe twb 10 tawm leej tej kab. 10 tawm leej thiab yom. Twb yog keej kawg. Keej kawg ua li hais me nyuam coob ces yeej txom nyem zog. Me nyuam coob coob ces yus txom nyem tshaj. Yus me nyuam coob coob mas yus txom nyem tshaj. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws na, nej nyob rau sab Nplog los yog sab Thaib, sab Amelikas yom, sab Fab Kis, yog tias nej leej twg ho hmov tshua txog tus ntxhais ntawm no no los nej ho pab nws na yom. Es nws txom txom nyem kawg nkaus li. Neb puas muaj xov tooj os? Neb muaj xov tooj no ces neb ho hais rau hauv no. Hais neb tus xov tooj rau hauv no. Ntxhais, koj tus xov tooj yog li cas? 02056149006. Koj rov qab hais dua saib. 02056149006. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg sawv daws na yom, nws twb hais nws tus xov tooj rau hauv no lawm. Yog tias nej leej twg ho muaj lus dab tsi ho xav nrog nws tham no los nej ho hu rau nws tus xov tooj no los tau na yom. Ho nej ho hu rau kuv los tau na, kuv tus xov tooj yog 0305799056 yom. Kuv yuav coj nej sawv daws tuaj saib los yog tias yuav tuaj coj nej sawv daws tuaj nrog nws tham tau thiab tuaj xyuas nws tau na. Es peb sib cog sawv daws sib cog kho kom nws ho noj qab nyob zoo thiab kom nws tej tes taw ho rov qab muaj zog tuaj kom nws ho txhob txom txom nyem li no. Pom nws li no yeej txaus hlub thiab yeej hlub nws tshaj plaws li, tsis pom qab yuav hais lo twg li na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Coj nej sawv daws los ntsib li no xwb yom. Peb mam sib ntsib dua lwm lub caij nyoog na. Nyob zoo nej sawv daws.